Гьуьрметлу тамашачияр, гьукуматди эхиримжи йисара инсанрин дуланажагъ паталди, абурун яшайишда кьезил вирер хьун паталди жуьреба-жуьре куьмекар гудай рекьер тешкилнава. Иллаки ихьтин кӀвалахар хуьрер паталди кьиле тухузва. Вучиз лагьайтӀа хуьрерин яшайишдин шартӀарилай чи гьукуматдин экономика, адан гележег аслу я. Гьуьрметлу тамашачияр, къенин чи передачани ихьтин рекьерай сад тир цӀийи программадикай, газ авачир кӀвалериз газ гъуникай, яни догазификациядикай жеда. И рекьяй чи суьгьбетчини мукьварал арадал атанвай цӀийи идарадин жилищно-коммунальный майишатдин, урусдал лагьайтӀа ЖКХ благоустройстводин начальникдин заместитель Нежведилов Икрам Эйзудинович я. Гьуьрметлу Икрам Эйзудинович, чаз куьне гъавурда тун кӀанзавай чи район агьалияр, вуч лагьай гаф я догазификация? Ассаламу алейкум, райондин агьалияр. Дуьз лагьайтӀа, Эльвира вах, хъсан вопрос, дуьз вопрос я куьне гузвайди. И догазификация программа вуч чаз 2021 лагьай йисалай атанвайди. И программада иштиракна кӀанзавай инсанар ва сама программа вот догазификация, она газифицированный населённый пунктра негазифицированный мягьлеяр ава, кӀвалер ава, газ авачир инсанриз. Гьанриз газ тухун патал авунвай программа я гьукуматдин счётдай. Инсанри харжийрихъ ваъ, гьукуматди вичи пул, вичи выделятьна пул, гьабуру харжийрихъ гьукуматди ийизвай программа я. Так, и программада иштиракна кӀанзавай инсанар язва лицевой счёт, во-первых, ахъай тавунвайбур, авачирбур, им сад лагьайди, кьвед лагьайди. Если кӀвалер алаз хьайитӀа на землях сельхозназначения, то ахьтин абур акатдач. Икрам Эйзудинович, чи агьалийри, район агьалийри и программада участвовать авун паталди вуч авуна кӀанзава? Санлай къачуртӀа, в первую очередь, инсанри авуна кӀанда правоустанавливающий документар, зелёнкаяр, на земельный участок и на дом. Им обязательно я. Ахпа и полный пакет документов они должны собрать. А полный пакет документов тун лазим я чи отделдизни, трёхэтажкада, второй этаж, 16-й кабинет. Ва гьакӀни газовый идарада чкадални кьабулзава ва МФЦ-дани. Документар вири дуьз хьана кӀанда, къайдада. Гьа документар гваз атана, мы их, этих людей принимаем, эти заявки. Единственное, гзаф ихьтин абур авазва, проблема авазва, лицевой счётар аваз къвезвайбур ава, гьахьтинбур чавай кутаз жезвач программадик. Хуьрерин кьилери и жигьетдай вуч кӀвалах тухузва чпин поселениеда авай инсанрихъ галаз? Хуьрерин кьилери лагьайтӀа, чна сельским главам, сельским поселениям гьахьтин информация ганвайди я, гун ийизвайди я, и мы под контролем и догазификациядин вопросар. Ахпа они информируют свой народ, гьар главадин сельский поселениеди, что программадик экечӀдайвал авазва газ авачир кӀвалер, кӀвале касни авачиз чеб шегьерриз фенвайбур, гьахьтинбурни ава, гьабурал доводиться абуруз зенгериз, покамес программа действует, чтобы чпиз газ гъидайвал. Ва гьакӀни авачир документар фадамаз гьазурвал аквадайвал, гьахьтин мумкинвилер, гьахьтин абурни ийизва главы сельских поселений. Шумударз атанва чи районда? Чи районда атанва 277 заявка, гьадакай 84 заявка кьабулнава. 84 заявка кьабулнава, уже раньше, до этого кьабулнавай заявкайрикай уже проводить ийизва, проводят уже работы, можно сказать, селение Артастал, кьве улица ава, проводится уже, гьа йикъара куьтягьда, Агъа СтӀалдал физва кӀвалахар, Кьасумхуьрел физва, ЦӀийи хуьре. Потихоньку гьабуру гьар заявкадиз вичин срокар ава. Заявка, когда этот, заносят в базу, свои сроки выставляют. По этим срокам проводят сейчас эти газопроводные линии. Подрядная организация чаз чир хьанва, ООО МСК я. Ахпа рахти и субподрядная организацияни чизва чаз, ООО Факел. Гьавиляй сейчас уже начали работы, ведутся. Икрам Изудинович, куьне лагьайвал, винидихъ 200-лай виниз арзаяр атанва. А 200-лай виниз арзаяр атайла, а кьабул тавунин себеб вуч я? Вири кьабул тавунин себеб вуч я? Кьабул тавунин себеб, мад лугьуз, мад тикрарзава за, авазва лицевой счётар авайбур. Им сад лагьайди, авазва чаз на землях сельхозназначения эти домовладения. Мад лугьузва за, обращаюсь к жителям нашего района, те дома, которые находятся на землях сельхозназначения, квез къенлай кьулухъ чир хьухь, я газ, я экв, я яд, я рехъ, са шейни жедай туш, вучиз лагьайтӀа ваш дом стоит на землях сельхозназначения. Пуд лагьайди, документар авач, гзафбуруз лап гьахьтин гьа ситуация на самом деле авазва чи районда, документар авачирбурни ава, са бязибуруз чилин зелёнка авач, са бязибуруз кӀвалин зелёнка авач, полный пакет документов кӀватӀ тахьайла чага заявкани до конца кьилиз акъудиз жеч, в базу мы не можем занести. Гьахьтин са кӀус проблема, са кӀус четинвал ава. Икрам Изудинович, догазификация кардик кутадайла вуч четинвилер арадал къвезва? Догазификациядин четинвилер, на самом деле, гьар инсанри чпин саларихъ галай абур чкаяр михьзавач, тухуз жезвач, гьадалди ихьтин четинвал жезва чаз, цацар абур, валар, гьахьтинбур акьалтна жезва, кьунвай чкаяр жезва, чилер кьуна, рехъ гуьтӀуь хьана, газарни тухвайла ахьтин рекьикай лап тӀимил чка амукьзава, я машин фидай чкани амукьзавач, инсан машин фена инсандиз къерехдикай къекъведай чкани амукьзавач. Гьавиляй чаз гьахьтин моментар хьайила ахьтин саларай тухвана кӀанзава. Гьахьтин четинвилер чаз жезва гьа догазификацияда. Икрам Изудинович, районда и кӀвалах вилик фин паталди куь идаради вуч кӀвалах тухузва? КӀвалах вилик тухузва, конечно, гьар совещаниедал, ислен саласа юкъуз авай совещаниедал мы неоднократно говорим, доводим. Чна гьакӀни КТВ-да круглый столни хьайиди я, телевидениеда къалурдайвал. Телевидениеда гьар юкъуз «Бегущая строка» лугьуз, там тоже мы информацию даём, доводим до жителей нашего района, чтобы как бы на догазификацию, пока есть время, вахт амаз чпи ийизвай документар авани, бес тежезвай вуч аватӀа, гьи документ аватӀа, гьазурна, атана вугун заявка. Чи отделдиз атайлани инсанар, чна гьакӀни лугьузвайди я, информируем их, чтобы как бы, как на догазификацию подать заявку, вообще гьани вуч документ герекзава, гьи чка къайда тун кӀанзава, гьикӀ я, вуч я, вири инсанарни чебни гъавурда туна, ахьтин ам авай туш, чи отделди кӀвалахзавайди я. Икрам Изудинович, и программадик, догазификациядик акатнавай инсанриз гьукуматдин патай мад вуч куьмекар ава? Гьахьтин чаз программа ава, социальная догазификация лугьуз. Малоимущий, малообеспеченный хизанриз пул къахгузва гьукуматди, более 90 тысяч. Естественно, гьар инсанди газификация гъайидалай кьулухъди, кӀвализ газ проводитьдалай кьулухъди, чекар, вичи вуч харжи, вичи как бы ганвай приборрин пул, счётчикрин, къачунвай турбайрин пул, любой вичи авунвай для проведения газа, кӀвализ хъувун патал газ авунвай вичи расходдин пул, чекар вири туна, атун лазим я, то ли чи отделдал, МКУ ЖКХ, благоустройства, третий этажда, трёхэтажкадин второй этажда авай чи 16-й кабинет, или УСЗН-да подаваться напрямую заявлениени. Полный пакет документов кӀан жеда. Ахпа гьа документарни кӀватӀална, подают заявку, заявление. И гьада гьикьван расход, гьикьван вуч хьанатӀа, гьукуматди къахкузва гьа пул. Куьне лугьузвайвал, документар подавать авун кӀанзава лазим, документар гана кӀанзава лазим инсанди вичиз пул къахкудайвал гьукуматди. Газни гъенел кьван гъайила, кӀвалин къене тухудай куьмек гузва гьукуматди. Гьам гъун паталди акъвазна кӀанзавани программада, сифтедай варцел кьван газ гъидалди, или инсандивай вичин къене патавай кӀвалахар ийиз жедани? Ва сифтедай газ гъана куьтягьайдалай кьулухъди вири полностью кӀвализ, уже подключение газа, лицевой счётди жез гьа инсандиз ахъайдалай кьулухъди, ахпа гьа инсанди подаваться документар на социальную догазификацию. А социальная догазификация лагьайла, инсанар исятда маса гъавурда кьада, куьмекар гузва лагьайла ман чна. Гьам гьихьтин инсанриз гузва? Социальный, как бы, малоимущияр, ахпа инвалидар, инвалидар, многодетные семьи. Икрам Изудинович, чаз и суал хабар кьаз кӀанзава квевай, догазификациядинни газификациядин арада вуч тафават ава? Газификациядинни догазификациядин арада, газификация санал кьуртӀа, газ тухун тавунвай вообще хуьруьз сперва нужно газифицировать. Ахпа уже проводят они догазификацию. То есть это гьар мегьледиз, гьар мегьледа кӀвалелай, короче, тухудайвал, под догазификацию вот они и заявку подают. Икрам Изудинович, чаз аквазвайвал, куь суалдай суал къвезва чаз, лугьуз кӀанзава, газификация лагьайла, догазификациядин суалри чун гъавурда акьун. Гила газификация лагьайла чи районда амазма кьве хуьр, сад Новый Мамрачар, садни КӀахцӀугъар. КӀахцӀугърин хуьр газ тухвана линияр, а газдал халкьарал таъминарун тавунин себеб вуч я? КӀахцӀугърин хуьр санал кьуртӀа, газ проводить авунвай чкаярни ава. Есть территории, которые построены дома, кӀвалер эцигна на земли сельхозназначения, и гьан патара газ подводить авунвай чкаярни ава, проводить авунвай. Гьа чкаярни амазма. Гьабуру эхир кьил документар сад лагьайди вири полностью ам хьанвач, куьтягь хьанвач гьа процедура кӀвалахунин. Гьабур гъиле авазва. В ближайшее время всё закончится и пойдёт в эксплуатацию КӀахцӀугърин хуьр. Эхиримжи суал я, са суал за квез гахкун хъийида, куьне дихьнени лагьана, исятда мад лугьузва, совхоз чилерал эцигнавай кӀвалер. Вуч авун кӀанзава гьахьтин инсанри, совхоз чилерал кӀвалер эцигнавай, чеб гьа ихьтин программайрик акатна, экв тир, газ тир, рекьер тир? Гьа вопрос, Эльвира вах, дуьз лагьайтӀа, хъсан вопрос я ганвайди, гзаф инсанриз чирни жезвач гьа кӀвалахар. Гьама гьа вопрос чир хьун патал, гьа вопрос кьилиз акъудун патал гьар инсан обращаться хьана кӀанда заявлением сельсоветдиз, чпин хуьруьн. Кхьена кӀанда заявление, чтобы в их территорию включили земли населённых пунктов. Генпландра измененияр тудайвал, генпландрик кутадайвал измененияр. Пакамиз кутадалди, кутад амидалди, кутун тавунмаз а кӀвалах арадиз къведач, я абурувай на догазификацию, ва маса кӀвалахра, ва маса, как бы, асфальт цуна, электричество гъуна, газ гъуна, санани кӀвалах вилик фидач абурун. Икрам Эйзудинович, чухсагъул квез къе атана чахъ галаз ихьтин гегьенш суьгьбет авур. Гьуьрметлу тамашачияр, чахъ галаз исятда гегьенш суьгьбет авурди чи ЖКХ благоустройстводин начальникдин заместитель Нежведилов Икрам Эйзудинович тир. Куьн сагърай.